Here we go. Here we go. En Polynésie, les noms transmettent un héritage et gardent vivante la mémoire des héros pour l'éternité. Il en est ainsi pour la passe de Havaï, dont Patrick Rouchette nous narre l'origine. C'est l'ancêtre Rahero qui a donné ce prénom-là. Et il y a une montagne qu'on appelle Ohateonui. Quand il est arrivé dans la passe avant, il n'y a pas de prénom. Il n'y a rien du tout. Et quand il est arrivé dans la passe avec les deux femmes, et la lune est sur le bout de la montagne, est en train d'apparaître. Quand il a marché ses deux pieds sur le rivage, c'est là qu'il a regardé. Ah, maintenant, je vais te donner le nom Havaï. C'est qu'il a mis son pied. Ha, c'est le pied. Ben, c'est la lune. C'est ça. En écho au passage du héros, ce lieu devenu sacré résonna de forces naturelles d'une incroyable puissance qui rugissent désormais dans la gauche magique de Teahupo'o. Cette vague-là, il y a des moments, il se réveille, surtout le soir. Hein? Des fois, le soir, il tape sur le récif. Il prévient. Je suis là. Et nous, on entend d'ici. Au travail nuit de Valo, à la passe, on entend. Et quand ça tape sur le récif, on dirait que c'est une bombe. Cet endroit, ça pardonne pas. Soit tu vis, soit tu meurs. C'est l'endroit qu'on dit toujours, au travail nuit de Valo.